Ikakat naman daw eh. Saan na yung pansit eh? Gagi, tangke yan. Ayan na. Until budget eh. Happy birthday ng ina mo. Happy birthday ng ina mo. Risa. Oh, yeah. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday. Namatay. Dahil paspa rin eh. Happy birthday. Blow the candle ka agad. Oh, dito. Pre. Sana 4B na soon. Sana 4B na soon. Ang ina mo. Ina mo, walang personalan. Kung gusto mo, pag-usapan natin to. Tapusin na natin tong usapan na to.